Young Bru Association YBA ni, boro Central YBA ni president tong ou, bung no kauthai hathái ni sari no, bo chini tini ni jora le chung kathar ni choungnaiha khe taoh wo bung no kaukma thai hathái ni sa mai ya phai nai. Joto no hambai. I would like to thanks to all political parties, those who are attending. Ang Kaubru bai no sanai. Nijer no joto no ktor khe ma tonglai ou. Keha pho nijer no steh khe no choung ya. Taoh wo ni je generation ni brouh rao. Ang mi, ang keha middleman ni ong ye tini ro attend ma khe phai mi se. Ang bo ye middleman ongmo dei kheno ang kauthai hathái ni sanai, joto political party ni leaders rao no. Taoh wo le bo ni jamana wo le pah no educated sroh se, young dynamic sroh se taoh wo political wo involve ongpai tong ba ye bari khe no khakchang song ha khe nuh ou. Aini saohbaha, aini slái mphaiyong rao. Hing khe jodio jang, ada le political wo senior no boyoso pho no. Taoh khe taoh wo political ni scenario wo bodei se ong nai. Hing khe chung public wo pho no bodei khe no si ou. Ang nijer no, ang samung, aini activity samung khe le joto no ang se kaham kaham ye khakhla, mkring kruh ri bu ye sanai le nanai ya. According to me. So, ang samung kaham tangmo tang ya wo le ang nijer no se being si nai. Ami aini side no sroh favor ri ye ang samchu ya. Je political wo involve ong tongnai rao, national party je tang tongnai rao phungthou, regional party tang tongnai rao phungthou, jati ni tuithenaima, jati ni hampanda ni baoh ye se nung nini power wo tong khe nung saing ye tui di. All Bru baoh ye se abo implement ong nai. Same to same, regional party ni ong ye je representative khe ye tang tongnai rao, nini je political power tong khe nung abo nini areas no, nini je constituency area wo, nini locality yo nung development khe ri di, keha pho aro wo saing ni nang ya khe ye. Abo ong khe se nung nijer no kaham hing ye khakhla mkring kruh ri ye bu ye sanai nangnai ya. Lights Khumulwng wo development ong tong ou ADC areas wo. State ni je capitals Agartala wo, Udaipur wo, Dharmanagar wo, Kumarghat wo, Kailasahar wo, Ambassa wo, Gonda Toisa wo development ong tong ou. Frequently gbangma chung activities rao aro implement ongmo nuh tong ou. Chini constituency yo kma nuh hala. Carpeting bai jora ho khe naima pho taoh wo se unload khemo manoi nuh ye tong ou. Maha pho institution rao kaham krung khe chung no chini baoh ye already bo le ong ha le 100 wo 100 hing yamo chung nuh ya khou. Ang bai ye se chung mai houhkhoi ye tong ong khe ba, amung chaoh chári pho ang chá nai se. Apa chaoh chári khe ang chá ya, ang mai houhkhoi mde. Chung abo bai ye jekuno political party yo je tong tongnai leadership rao no ang as a NGOs and middleman ong ye tini sani naimo le, nung nini yakmar mai phuh wo nung nini supremo no sa di, chini jati ni baoh ye, chini development ni baoh ye, chini dopha ni baoh ye, chini thanngnaima ni baoh ye, bodei khe naima nang ou hing ye nung demand khe development khe di. Nung no welcome khe nai everybody. Any tre keha bodei khe ye ong tongnai rao pho no jati ni baoh ye samung tang ni choung di, abo ong khe chung ro dudh ka dudh, pani ka pani ong nai. Otherwise chung bo no tre keha no criticize khe lab kroi. Taoh jora wo na CPM, YBA no helping hand khe ha, na BJP helping hand khe ha, na Tipra Motha khe ha, na Congress khe ha, na Trinamool khe ha. Nobody chung no taoh wo helping hand khe ya khou. And YBA rao nainai buskang wo, and NGO rao nai nai. Je nije ni dopha ni baoh ye maximum seat no tui ye fight khe ye, contesting khe ye, nije ni dopha brom ni bol mai nai, abo no no chung sacha leader hing ye chung porichoi ri nai. Ang bai ye chung YBA rao sani nai nai, development bini zaga ongmai ou, nijer zaga ongmai ya, tai salai tong ou. Nijer party tang tong phuh khebu, abo je nijer sanaima, maha no pho sa ya ong thanng ha. Ang tre krungha wo re thanng khe, ang abo no criticize khe ou, no, abo dei khe ya. Nung CPM pho tang di, nung BJP pho tang di, nung Motha pho tang di, chung hamya khou abo dei khe ma le chini samung le hing ye, chung jati ni baoh ye, dopha ni baoh ye, tuithe ye samung tangnaima nang ou hing ye, ang as a NGO ni leader ong ye tongmo dei khe ang sani nai nai. Khe ang tre kau bisi lau ri ya. Bono chung political no asuh easy khe ye nuh nai ya. Political ni basa bohut ro chung study khe khe, taoh wo jora wo 10% pho thanngmai ya khou. Je senior khe tang tongnai phungthou, at present no taoh wo involvement ongnai rao pho political ni chung study asuh complete ong ya khou. Complicated khe nai khe chung kma nai nang nai. Ang bai ye beini jati rao analysis brekhe khe, bisleson brekhe khe chung abo no follow ma khe nai. YBA ni chung taoh wo samung je leader tang tongnai rao pho, YBA ni je rules and regulation no follow khe paimai ya ongmo de. Janja ni je political party yo involve ong tongnai rao, gbangma samung wo chung kromo bai deramo tongnai, nijer ni je misguide khe samung tang tongmo, mislead khe toimo, abo dei ma rao no chung rectify khe ye, jati ni bai ye, dopha ni bai ye, jekuno party yo tong pho, jekuno political ni banner wo chung bahcha ye kau sa pho, nijer ni jati ni ong ye sa ong khe le chung hampanda mai nai hing ye, ang joto tini bo political debate wo phainai rao no kau sanai, tma hing khe chung le party ni je powerful khe tongnai ni slái le chung mai ya. Himba tini Bru mo dei, chung khamchilaimo dei, chung chama jani hing ye, ro keha middleman hing ye tuibi ha, bo suh kau sanai. Ang bai ye chung next time rao wo bodei khe ye political debate rao ong khe le ang hope khe ou, bodei ma rao wo invite mai nai hing ye, chung kaham krung khe no chini Bru rao no chung lead khelai nai, area rao no develop khe nai, hing khe chung national ni issue rao no naimai ya khou, chung state ni issue no pho naimai ya, chung chini jati ni issue no se poila ma nai nai, nijer ni yakoung chorhamo no se poila ma khai nai, er pore yo se chung being no ruhphreh nai hing ye asa khe ye no aini kau rao pai ri ha, joto no hambai. Tini debate khe ye phainai rao no, both side rao no, all political party rao no, chini central YBA ni ong ye kha kaham janao ye rao no aini kau pai ri ha, joto no hambai.